Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina sa'tamnu aqyaqtumuna ma anzalallah kang nurono kang nutupi sapa alladzina ma anzalallah minal kitab. Mereka yang menyimpan atau nutupi apa sing diturunno Allah sangka kitab. Al mustamil ingkang mengkuala Nabi Muhammad ing atase sifatnya Nabi. Nutupi sifat sak mestine Nabi wa hum ta alladzina sing melakukan penutupan di paling dunya. Wastarulan podo tuku sapa alladzina bi iklan kitab tuku samanan kelan rego lan kang sithik. Minat dunya sanging dunya. Ya khuduna kang podo ngalap sapa alladzina gu ing kitab atau gu ing samanan kolilan, gu ing samanan kolilan badal khalid dadi ketine kitab. Min safalatihim sangking bawahan-bawahan ya alladzina. Di mereka ini nutupi sifatnya Nabi hanya ingin dapat uang sangka bawahan-bawahan. Fala yuziru nagu mongkora podo ngetokno sapa alladzina gu ing na'ta Muhammadin. Khaufa fautihi krana wedi pote ikilah samanan kolilan. Alih mengatasi alladzina. Di ora gelem ngetokno sifatnya Nabi hanya karena takut kehilangan duit. Ulaika mayak kulu nafi butunihim lan nar. Ulaika temung kono ladina ku mayak kulu ora padha mangan sapa ladina fi butunihim ora mangan ilan nar kecuali ing geni. Wala yukallimuhum lan ora ngendikane ing ladina sapa wa yaumil kiamati wala yusakihim. Ana bersina sapa wa ing alladina utawa ulaika wala madzabun. Ulaika ku alladina wa aka istaru kang padha tuku sapa ladina adalah ing kesesatan bil kan petunjuk. Wala zabalan tuku ing siksa dituku bil maghfirati kan maghfirah. Fama asbaruhum alan nar. Fama mungkati apa iku asbaruhum iku sanyabarno apa magum ing ulaika alan nar dengan sendro. Dari kau te mengkono ikilah akluhum annar. Jadi nganti mereka iso mangan geni. Ai alladzi dzikra min aklihim annar wa mabada bi annabuha. Krana sak temene Allah iku nazalal kitab billah. Iku nurono sapa Allah kitab ing kitab bil hakilan bener. Apa wis nurono kitab lan bener wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Wa innal ladzina lan satamnu akeh ikhtalafu kang padha sedaya sapa ladzina fil kitab ing dalam kitab. Bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah. Innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Ikhtilaf bidzalika kelawan mengkono-mengkono hak. Wa hum al-yahud wa qila al-musyrikun. Lafi sikokin beredik dini dalam pertentangan baitin kang adu. Laisa ora ana apa albiro, laisa ora ana iku albiro keapian, apa antuwalu yen to madhep sira kabeh. Tidak termasuk kebaikan oleh ngadhepno sira kabeh fi salat qibal masyriq ing arah wetan wal maghrib lan arah kulon. Di ukuran apik ora kok madhep ngetan utawa madhep kulon, tapi ukuran apik ora kinal biro, tetapi utawi kebaikan iku man wong. Amanah kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikati lan iman kan malaikat wal kitab lan kitab wan nabi. Wa atalan gelem nekaan sapa man al mala ing bondo ala hubi sertane seneng mal. Gelem maringno dhuwit senajan to seneng dhuwit. Maringno dawil kurba ing kerabat. Wa ya tamalan ing boro-boro cayatim wal masakin wa nasabil. Wasailina lan wong sing njaluk kabeh. Mbok rikop lan ing dalem merdeka budak. Ail mukatabina wal asra. Tegese biro-biro budak mukatab wal asra lan biro-biro tawanan. Wa qaman jumana sepaman as-salata ing salat wa atalan maringi sepaman zakat ing zakat. Wal mufuna lan wong sing nepati kabeh bi ahdihim kan janjine alladzina idza ahdu. Nalikane gawe janji sapa alladzina. Gawe janji Allah ing Allah kados nazar. Aminna sauto gawe janji ing manusa kados transaksi kados muamalah. Wasabirina lan sing sabar kabeh fil ba'sa ing dalam saat susah syiddatul faqri. Wadoro ing dalam masa-masa loro, masa-masa enak, ayil marad. Wa khinal basina nalikane perang. Ulai kau te mangsufuna bil madzikir mereka sing disifati iku kabeh alladzina sutra. Iku wong sing bener kabeh wa ulai kalan utahe mengkono-mengkono kabeh wa ulai kal muttaquna wong sing takwa. Ini kalau terang dia menyangkut bab nasabil ya. Jadi Ibnu Sabil itu nak corot Imam Suyuti kan wa atal mal ala hubbi dzil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil. Ibnu Sabil artinya musafir.
Kalau nanti takut itu yang anak musafir yang saat ini uang suka duit BMB lungo sungguh ATM duit akeh semua mustahil kita penduduk asli malah nanti duit dizakatin apa nih uang musafir lebih suka timbang apa mukime kalau niki kalau mau bolak balik kalau bulan balik kalau buatan bahasanya ayat-ayat madaniyah itu ayat ilmiah jadi pun ruwet. Ingat ini Imam Kofal itu darani zakat itu boleh diberikan fi aujuhil khairi. Ini menjadi masalah dengan lo misalnya. Di duit zakat itu asal buatan jambil bangun masjid, nama madrasah. Nah cara itu asal misalnya iya duit zakat. Nah masing darani yang sama masing buatan. Jadi hukum dasar zakat itu kan innama shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Misalnya duit zakat damel bangun masjid, bangun pondok napa bangun madrasah. Iku rata-rata kiai muni mboten angsal. Alasannya sabilillah itu dalam madzhab Syafi'i itu al-juzat, jadi ngomong sing perang. Mana zaman ini tinggal kalau bolak-balik ngomong jadi ilmu ijtihad itu mancen piye wae iku ono riskan salah jenenge ijtihad tapi dari Imam Kofal wa fi sabilillah itu semua bentuk kebaikan malah temuin diterangno kalau Kofal sabilillah itu semua aujuhil khairi termasuk kabinail masajid warubat dan sebagainya bangun masjid atau pondok atau apa. Cuma madzhab Imam Kofal bukan tanpa kelemahan-kelemahan ini ngeten kamu Mustafa. Nah sampean setengah alim, ora usah nganti alim tak takok ngeten. Makanya Imam Syafi'i saat ditanya kenapa wa fisabilillah kok jenengan tafsiri orang-orang yang perang bisa? Jawab Imam Syafi'i karena secara lughawi sabilillah itu paling pantas dari ini nama wong sing apa? Perang. Nah cara kula yen bener Imam Syafi'i. Saya gini boleh. Ayah kamu itu kan kiai, sedang ngajar di pondok atau sedang ngajar di madrasah, itu tidak bisa secara bahasa Arab dikatakan gua bisa bilillah. Jadi makanya ini ditanya gitu. Jadi bahasa itu punya gaul, punya rasa. Jadi setiap bahasa itu punya gaul, punya rasa. Lah rasa itu dua muktadul hal. Cara bahasane balaghah di muktadul hal sesuai keadaan. Paham? Jadi wis terkenal, wis jadi gaul Arabi, sudah menjadi rasa bahasa Arab. Nah, gua bisa bilang mana nama? Dia mati fisabilillah, maksudnya apa? Mati saat perang. Jadi misalnya orang mati saat perang bahasa Arab itu huwa fisabilillah. Artinya orang Arab itu tidak mungkin sampai dua guru atau di bapak sedang iktikaf orang itu di bahasa Arab apa huwa fisabilillah. Atau sekarang sampai sedang ngajar di masjid itu tidak bisa di bahasa Arabkan huwa fisabilillah. Jadi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Jadi semua bentuk kebaikan itu sama saja fisabilillah. Artinya semua bentuk kebaikan itu sama juga fisabilillah. Tapi itu tidak dalam rasa bahasa. Mulanya kelemahannya madzhab Kofal. Kalau betul sabilillah itu kullu aujuhil khairi, setiap bentuk kebaikan. Kan terus orang gunane kabeh Kang Romanto. Lil fuqara wal masakin wal amilina. Nah padha-padha sabilillah artinya aujuhil khairi kan inna masudaqat. Itu fisabilillah ana ora usah nyebut ya tamah. Enggak usah nyebut masakin. Dosa nyebut mu'alafati kulubum karena kelompok 8 yang boleh terima zakat itu lebih ringkas dikatakan fisabilillah gitu. Wabalannya ya. Kalau betul fisabilillah artinya kullu aujuhil khairi, semua bentuk kebaikan. Iku gak perlu nyebut fuqara, masakin, mu'alafah semua karena itu fisabilillah. Terus dari Imam Syafi'i itu tadi dan dari Imam Syafi'i lagi pula secara lugat itu tidak sah orang yang sedang iktikaf atau sedang berbuat baik dikatakan huwa fisabilillah karena secara lugat sabilillah itu sudah identik dengan perang. Makanya Imam Ghazali nafsi sabilillah al-wizat yaitu orang-orang sing perang. Ini jenis istihad Kang Romanto ya Kang Fuadin. Jadi istihad itu satu badrul jadi, jadi menyerahkan segala kemampuan untuk duga kersane Allah. Ya sing ngeten iki rupa. Disabilillah artinya kabeh apa sing apik ilallah iku sabilillah.
Tapi nyatanya pada level real. Nggih ngoten iki. Ini kok kaya zakat dikene pondok, dikene masjid wangsal mboten. Nah delok itu bentuk kebaikan yang salah. Tapi nah delok itu tidak termasuk asnaf asamani ya bangun pondok, bangun masjid tidak termasuk kelompok apa? 8 sing mutakhik bisa. Paham ini ku menyangkut masalah istihadiyah. Jadi harus menyangkut istihadiyah. Termasuk menyangkut Allah nak kakuati. Bolak-balik kula omongno. Jadi Allah nampun duka. Niku nganggo otoritas kekuasaan niku zat moral, mboten zat fisike. Yang mun kula belen-belen iki. Dadi niki Allah cek duka. Niku tak Kanjeng Nabi tau madhep Ka'bah. Buareng teng Madinah madhep Baitul Muqaddas. Bareng ono madhepne teng Ka'bah meneh. Jadi gonta-ganti. Berarti Ka'bah pindah ping 3, kiblat pindah ping 3. Saka Mekah pindah Baitul Muqaddas balik malih teng Mekah. Lah wong Yahudi gak terima. Ketika balik ke Mekah, Yahudi gak terima. Ketika zaman Nabi kiblate Baitul Muqaddas, wong musyrik gak terima. Wong musyrik kan luwih seneng Nabi madhep napa? Ka'bah. Wong Yahudi luwih seneng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Mulane ini kan diterangno lafi sikokin ba'id itu termasuk wahum al-yahud. Nah, terus Allah duka laisal birra antuwallu wujuhakum qibala al-masyriq wal ukuran apik ora urusan madhepe ngetan to ngulon. Ukuran apik iku mentale dekne ku iman billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala alahu bi wa mustafa. Dadi wong kowe kudu roh ngene-ngene. Mergo nek fisik ku repot to. Dadi Allah bener pancen salat ku aturane. Allahu Akbar, kita madhep kiblat. Tapi pada akhirnya Allah gak ngitung wetan kulon, sing dihitung napa? Man amara billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala ala hubbi. Pamula balane. Memang salat ono aturane. Misalnya kita harus madhep kiblat, madhep Ka'bah. Tapi sekedar madhep Ka'bah itu tidak ciri khas Islam. Karena apa? Orang musyrik pun ketika dulu zaman jahiliyah ya madhep napa? Ka'bah, mula balan-balan. Jadi itu gak ciri khas kita, kan rugi ngakoni sesuatu yang sebenarnya gak ciri khas kita. Orang-orang musyrik yang bodoh menghormati Ka'bah, sholatnya yang madhep Ka'bah. Kayak kemarin, Sofa Marwah ternyata di jahiliyah juga dihormati. Mulane jare Allah, laisal birra antuwal wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib. Nazala raddan alal yahud wan nasara haitsu zamu dalik. Ayat iki tumurun ngerak ning gone wong Yahudi wong Nasrani sing ngira ukuran apik iku ana ukuran madhep. Tapi walakinnal birman amana billah. Ukuran apik ora urusan madhep petan to ngulon, tapi ukuran apik apa? Iman billah wal yaumil akhir, malaikat, kitab satu. Paham ya Romanto? Jadi nak cara hukumnya Allah ya bisa saja sholat kamu sekarang yang sudah madhep kiblat itu gak bener kurang 2%. Iso wae cara hukumnya Allah. Justru sholatem ditampa sakwise kowe zakat ning wong miskin utawa sedekah ning tangga. Karena di antara kebaikan adalah masuk wa atal mala ala kubi zawil kurba. Jadi nak cara fikih pancen salat itu madhep kulon, pakaiane suci, tempatnya suci itu cara fikih Mas. Nak cara orang nak cara Allah terkait. Mergo ukurane apik cara Allah iku iman billah wa yaumil akhir, termasuk iman sing sifat sosial ngene menapa? Wa atal mala ala kubi zawil kurba wal yatama wal masakin. Paham kula baleni malih iso wae cara Allah sampeyan wis salat bener cara fikih. Mergo wis madhep ngulon pakaian wis suci. Iso wae cara Allah tegak sah. Mergo Allah na'alukno salate sampean mbek hal-hal sing muamalat binas. Paham ya, misalnya birrul walidain. Paham Kang Romanto? Misalnya zakat. Mulane kata atau hadis-hadis wong salate bener lan zakat ora bener gak ditampa. Wong salate bener lan agak birrul walidain gak ditampa. Mergo nek cara Allah niki mun ketok moto niki mun ini sudah wahyu. Ini kelihatan sekali betapa saling terkait antara iman billah wal yaumil akhir be hal sosial kayak wa atal malah ala hubi dari kurba dan sebagainya. Paham kula bulan bali niki. Dadi ning syariat Islam mboten enten kaitane mbek Ka'bah mbek Baitul Muqaddas. Mergo nyatane kowe madhep Baitul Muqaddas mirip Yahudi. Ngurmati Ka'bah mirip wong musyrik. Soale Allah kuat-kuati. Nabi madhep Ka'bah disalahno Yahudi, kiblat kok Ka'bah. Wong jenenge kiblat di Palestina, mergo Nabi kabeh wong Palestina. Buareng madhep pundi Baitul Muqaddas dari wong musyrik. Jare nyangka milatu Ibrahim kok kiblate ora milatu Ibrahim, kok kiblate Nabi Ibrahim ra Ka'bah. Lalu terus Allah buka
laisal birru antuwal urusan biru itu gak kok madhep ngetan atau madhep ngulon. Tapi ukurane biru iman billah wal yaumil akhir saat rusul kita paham gitu. Jadi ini polemik ilmiah sing mujma' alaih. Jadi sampean nak iman sing mujma' alaih. Jadi soalnya Mustafa kowe misalnya pengurus masjid berhubung kiai tok tukang imami atau urun iso wae cara Allah tetep ra ditampa. Mergo Allah mesti nak alupno salat ambek hal-hal sing sosial kaya wa atal malal hudi dawil kurba. Iso wae nek Lukman cara Allah bahak iku pinter cara istighfar. Mergo wis nganggo donga paling mustajab. Misalnya Nabi kan ngendikan ngeten sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Saya secara alim ngerti bahwa sayyidul istighfar adalah wa anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani begini-begini. Tapi saat saya baca iso wae cara Allah gak mandi. Mergo saya melanggar etika kalimat. Misalnya saya tidak mengajar, tidak melakukan taklim, tidak melakukan nasrul ilmi, nyebar ilmu. Mulane kuat cerita-cerita wong demi sholat dipanggil ibuke gak nurut, kok juret. Sama Allah tetap dicoba. Saja ini cara betul betul hubungannya. Ketika sholat ya sudah ukurannya itu netepi rukun karena syarat kan gitu. Mulane agar kiai ngendikan sholat sing bener rukun dan syaratnya. Itu mesti ditampa pengiran. Keliru cara orang mesti cara pengiran bisa sampai wis sholat sesuai rukun syaratnya. Tapi melanggar hukum sosial cara Allah sholat ditampa gak kasih sinten juret. Mergo cara Allah kayak iso apa atur-atur ngoten. Itu salat sebentar wajib. Iki salat wajib cara Allah lho niki kula pun balen iki. Mergo takbir iki sore niki dadi ukuran biru itu ora kok ngetane utawa ngulone tapi iman billah wa akhir sampai termasuk wa atal mala alakum bihi dabil qurba wal yatam wal masak. Paham ya? Mulane jenengan amul walim kuwata maos-maos hadis wong sing tau zina iku salate ra ditampa 40 dina. Wong sing tau kada wa kada artinya satu pelanggaran etika sosial tapi fonisnya nganti urusannya ibadah mahdoh sholatnya rajin tombol sekian hari tapi iso diwalik pelanggaran muamalah dendanya kok ibadah mahdoh. Misalnya gini, orang zina atau orang bunuh orang mukmin selain bayar dia kan umpama gak cukup kan famalah masjid fasyamu sehari ini mutata ibu nunjukno betapa hukum muamalah iso diganti ibadah mahdoh. Ibadah mahdoh iso ditutup ke hukum muamalah. Mereka nak cara Allah itu terkait sekali gitu, terkait sekali. Faham ya? Jadi misalnya sampai tak tolak anil jihad. Misalnya sekarang Nabi memberi hukuman, Mustafa sekarang kamu berangkat jihad. Tidak bisa kamu alasan sedang sholat. Bahkan kalau kayak kiai sholat saat perang, ya kok ambil Melayu oleh, tapi gak oleh kayak PP alasannya sholat. Ngusik kan Nabi kalau tak sholat, tidak bisa. Karena apa jihad? Ini kepentingan publik, kepentingan pengamanan Islam. Jadi buatin sakit, PP sampai sedang sholat fardilah di global ini. Terus melanggar perintah apa? Jihad. Paham itu? Ini pun masalah-masalah sing repot. Paham ya? Mun malah nih buatin enten mursyid yang ibu suwargo lagi bukan rumput. Angger dok muamalat, dok cara Allah ini pun rumah. Mulane kuat atau tenggene cerita-cerita sahabat itu terkenal zuhudi, terkenal adili, tapi ketika secara jihad itu tidak wajib dia takhalluf sama Allah tetap dihukumi munafik. Panri orang sholat perilakunya juga baik, gak pernah zina, gak pernah bunuh orang, tapi ketika takhalluf anil jihad tetap aja cara Allah divonis munafik hanya karena ada tidak jihad. Buku raja itu elek banget ya Romanto, efeknya elek banget. Tunggalnya kemaksiatan sing wis gak jorok, itu elek banget. Jadi sampean contoh paling gampang dia anak itu, sampean juga anak. Sholatnya ya bener, zakatnya ya bener, perilakunya ya bener. Tapi dia itu punya keanehan, tidak jaga kasta, tidak jaga marga. Misalnya nggak, seneng tanggane sampean, senengnya kok sampean bingung. Sampean dia anak gak nuwakal, terus gak tahu nakal, gak tahu nyolong, gak tahu mateni wong, kok gak tahu. Tapi hormatin wong dia, kok hormatin sampean. Loyalnya bodoh nih sampean bingung. Kalau sampean dikon akrab. Oh ya ini bodoh neng kenalan, nggak kan manggil, biasanya jajal lah. Ini yang nggak sampai kasus, nggak sampai yang kriminal dah. Ini betapa Allah tuh tidak suka disirikkan. Contohnya gitu boleh. Kamu punya teman akrab atau punya anak, dia tidak pernah zina, tidak pernah nyuri, sekolahnya juga bagus. Tapi loyalnya pada orang lain, ya sama dengan loyal sama kamu. Gue terima gue. Gue misalnya
bangun omahe sampean misalnya kerja demi sampean nganti jam 4 tenan. Tapi kok misalnya di wong tonggo atau kemudian yo sampai jam 4 tenan, kowe padha. Mangkel ta. Sampeyan dikonco akrab, sampeyan ngrasa akrab GR. Jadi nek ora disugoi soprit dikei dhuwit. Bareng ana kancane trimo kenalan, dadi kok ana tersinggung. Kan tersinggung. Lah Allah tuh kayak itu. Malah ketika Nabi la ahad ahyara min Allah. Tidak ada orang yang paling mudah tersinggung kayak Allah. Walidzalika karena itu Allah paling tidak siap disirikkan. Malah syirik itu cek asghar, cek akbar itu Allah paling enggak suka. Allah itu paling anti syirik, cek syirik asghar, cek syirik akbar. Karena Allah tidak mau disamakan dengan makhluknya. Paham ya? Nah makanya semua kebaikan, meskipun bentuknya kebaikan, nah disyirik Allah ya seneng. Misalnya sampean birrul walidain, sampean bangun masjid, sampean jihad, tetep aja nak niatin ikhlas orang seneng, padahal kebaikan. Apa mulai karuan zina, karuan jorok. Jadi manjen Allah manjen aneh dalam. Jadi kebaikan pun karuan sampean ngekek uang rapi sudah kok. Nunggu masjid rapi. Tetep aja Allah mau disyirik no. Lalu kok sampean dia anak macam ni, sampean dia anak. Gak tahu sih no. Apa tahu dalam posisi ngapi, tapi ngapi sih sebanding sampean gak terima. Itu lah sampean anak yang pacaran. Barang ini diajak anak pacarin belajar nganti tak jutaan. Buah pakmu atau belajar nganti tak mono. Iya lah. Padahal ape orang nyolong, nyolong karuan ki ngamuk. Iki ndak urusan nyolong. Anak nyolong pakmu pacar iki ora nyolong. Cuma lo yang sama pacaran ngalang-alang sampean. Orang kadang kiai ngamuk, aku kiai, orang tak hormati ngono, hormat kiai bener. Kadang-kadang masuk akal. Enggak terima kan? Gede tenanan. Artinya apa? Dalam hal ihsan pun kadang kita ini tidak terima gitu. Karena ada unsur syirik dan mensekutukan dengan yang lain. Nah, mulanya Allah magri lah supaya Islam selalu di ciri khas. Wah bulan balik ini kalau sekedar madhep Baitul Muqaddas ya bodoh Yahudi. Sekedar hormat ning Ka'bah, sholat madhep Ka'bah bodoh wong musyrik zaman jahiliyah. Sekhas Islam juga mau ikhlas sampai lillah itu. Wes ikhlas terus ditopang amal-amal sing muamalat apik termasuk wa tal mala ala kubi dabil kurba iki sing dadekno Islam kuat. Lah kita ora karo mantu, ora sing terus penting madhep Ka'bah, mbek Ka'bah hormate sak boleh. Rumah sak iku top cek kudu mbek bujal bulan oleh hormat Ka'bah ya tenanan. Iya betul. Makanya kemarin kan sore karo mantu takbir ning Quran. Jadi karwan de inna sofa lumarata min sa'a. Faman hajjal be tawi tamar mu fala junah hukum fala junah mong sebab ana hukum qiblat Islam yaiku rupane jahiliyah hormat ning sofa marwah. Jadi sampean jo kira ngamal misalnya seneng rondo wayu seneng mau nulung kok ya masuk ngabangan aku ngayu nulung seneng ya itu harus jadi khasnya lagi sama Ka'bah kayak itu. Ka'bah, sofa, marwah, kado kayak itu. Ini tempat-tempat yang fil jahiliyah juga dihormati. Makanya Allah terus ngendikan orang ukuran apik mademnya lah, ukuran apik itu tidak itu. Ukuran apik amanah billah wal yaumil. Tapi coba pepeng ini, lah ukuran apik sepenting iman, seiman mademngetan ngidul akan naik. Malah wis kado. Ayo ada repot itu wis ra roder malah wis malah. Paham gitu, jadi menyangkut syirik mengucapkan Allah numpah sampai Nabi gambar nurat la ahada ahyara min Allah. Jadi Allah itu paling tersinggung kalau disirikkan itu hukuman globalan, bahkan disirikkan fil ihsan. Paham gitu, bahkan saat kita ihsan, kemudian saat kita elek yang kalau sampean zina jelas menyinggung Allah, sampean sedekah niate ra lillahi ta'ala Allah tersinggung, malah itu karuan zina, karuan melani wonten cerita jadi Nabi ini hadis sahih, Nabi ngendikan ada sekelompok kaum ibadatul anbiya, ibadah kaya Nabi. Terus wa qiyamuhum qiyamul awliya, qiyamah kaya wali, bahkan tidak ada dosanya sama sekali. Tapi Allah gak ridho. Terus kanjeng Nabi ngendikan terakhir. Bahkan sahabat saat Nabi ngendikan itu dramatis. Masa ada kelompok seideal itu. Terus Nabi ngendikan ini ditutup, ini terutama untuk kamu. Tapi Allah dari ridho aja Nabi. Kau sakit kan Nabi? Ya hum la ya'muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Mereka tidak punya kepedulian amar ma'ruf nahi munkar. Jadi
kadang kan ngeten kang mantau. Misalnya sampean mursyid utawa wong alim kados kula. Kita ini kan paling ya sholat, ya zakat, kita tahajud, ya mulang. Tapi paling kita ada berani tetap itu nahi mungkar atau amar ma'ruf. Amar ma'ruf piye sampean bayang nawani amar ma'ruf. Amar ma'ruf ngadepi keluarga mesti orang yang pernah tua, itu saja sudah problem. Padahal khasnya Islam itu tabligh. Nah, sampean pertama amar ma'ruf itu cara paling problem sing pernah tua. Jadi amar ma'ruf kita amar ma'ruf nakalan. Saya kok ngenten, Kang Romanto seneng kula terus kula wani ngandani. Ngenteni Mustofa seneng kula terus kula wani ngandani. Padahal sajane amar ma'ruf ora usah ngenteni wong seneng nek ora seneng. Pokoke iku perintah Allah kudu dilakoni. Kayak pertama Nabi latihan dakwah, pertama sing kon ngandani sing nerak bulan. Mulane wa anzir asyiratakal akrabin. Pertama Nabi latihan dakwah, latihan amar ma'ruf. Ujiane ngandani sapa? Pernah paman-paman ya? Termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Itu nah, pertama kon latihan dakwah ngandani pamane, ngandani pernah tua. Pabut kon ngandani latihan dakwah ngandani kok pernah tua. Tenang, Nabi krana perintah Allah ditunggu lho, paman-pamanku kumpul ning gone gunung tak kandhani. Kan ora ceritane tarik-tarik. Bareng mundur gunung tenan. Hei paman-paman kula jenengan mboten nate ngerti nek kula tukang goro. Ora mat, selawase aku roe kowe tukang gak goro, jujur kowe. Saya ngene, aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah. Picek ya mat. Nanti termisal akhirnya takben lah kayak Muhammad kan tentara-tentara. Jadi pertama Nabi kan dakwah. Dakwah ujiannya kan wa anzir asyiratakal akrabin. Kandhani kerabatem sing parek-parek. Ketika Nabi jajal dakwah kok. Pamane ditakoki isih pamane, "Ya Ami, hal jarrabtum aliya kadiban apa jenengan pernah nyekseni kula niku?" Apa pamane ngono? Mat umpama kowe ngandani, "Lau anna khailan kharaja min hadzal jibal nusaddiqu ka." Mat kowe ngandani umpama ana jaran sing ape metu kok watu iki kowe tak bener kok. Jadi karena Nabi tidak punya reputasi dusta. Sampai paman-paman umpama kowe ngandon nak watu iki ape ngetokno jaran. Iku aku percaya, Mat. Mane Nabi ora tau goro. Ya wis man aku percaya be aku paman saya aku ngandani aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah kudu ninggalo ibadatul asnam, ngurmati asnam. Tetep ae takben lah kaya Muhammad alihada jamak tanah jancuk ke Muhammad. Mau perkara iki tak ngajak dakwah. Reaksinya kan langsung gitu. Lah kowe wani ngandani wong ngomong nakalan. Jadi Mustafa alumni dikekno langgar wong sono sing seneng. Lagi wani ngandani. Dadi sampean wani ngandani pernah tuwa. Latihan dakwah kan betul kan? Paling jamaah tabligh kan? Artinya apa? Ketika kita soleh itu mesti melanggar aturan ini. Jika amar ma'ruf nahi mungkar karena riskan sekali. Mengenai kita kudu istighfar. Saat kita ngerasa soleh lah kudu istighfar. Itu ngendikane Kanjeng Nabi karena mereka itu tidak amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, sampai ngaji dan kitab-kitab tasawuf atau Imam Ghazali itu pernah cerita. Uzilah dengan dakwah itu baik mana? Kalau dakwah itu memang resikonya itu dua kalkulasi rasional dan itu riskan subhat, riskan haram. Misalnya Pak ini Karumanto, sampean itu orang yang punya akal, jelas kita semua punya akal. Gara-gara metodenya dakwah yang tinggal itu ono unsur akal, unsur strategis. Saya ini, aku dukung Pak Idam atau dukung Gusti Yuda. Nah dukung kan otoritas yang sah membekukan prostitusi, sah membekukan togel itu kan pemerintah. Dengan tak dukung maka potensi saya untuk merubah Bantul itu tinggi karena punya otoritas basmi WTS dan togel itu bupati. Sampai punya pilihan ke Idam atau Gusti Yuda dengan faktor agama. Cek waras mas, Romanto. Artinya ketika pertimbangannya ini kan masih waras, masih khasnya ulama di pertimbangan. Tapi sebuah pertimbangan kan harus dibarengi dengan aksi nyata. Misalnya jadi tim sukses atau kelihatan terlibat. Ketika jadi tim sukses kan mesti ada godaan dikei duit atau demi uang. Ya sudah akhirnya terkontaminasi macam-macam. Nah jadi agama ini jadi kegawa ya awalnya demi amar ma'ruf nahi mungkar. Meskipun nanti akhirnya ada uang, ada macam-macam, permainan politik Pak Mustafa. Tapi lu eleknya Mustafa, lu eleknya Fuadin kulo, orang melok-melok blas. Sekarang urusan kepemerintahan, urusan jabatan. Padahal orang melok-melok belas alasane Mustafa Fuadin kula. Iku mau perkara merem ngono ae Kang Romanto. Asline ngerti banyak otoritas sing mu'alakun mbek kebijakane pemerintah. Kayak penutupan prostitusi, penutupan. Lu gak iso gak mu'alak ambek bupati atau wakil bupati paham Mustafa. Jadi kita itu picek asline beber melok itu jelas picek ngawur.
Karena latar belakang kita orang alim, orang yang selalu dipertimbangkan. Kecuali sampai sufi, model wali abdal, wali kutub. Nah, mulai ini sing kisah nyata, wonten wali, tipikal alim, misalnya tipikal kuro, tipikal Kang Romanto, orang kudu ngalim nemen sak. Iku betul, kuat-kuat itu. Dakwah ambek pejabat markai. Dakwah ambek wong kere seneng tomak. Dakwah ambek sugan, ini kan sugan kurang ajar sombong. Pindah orang gunung. Orang-orang gunung itu iritan terus makanya mati Allah. Itu dia dapat ilham, diingatkan sama Allah. Kamu kok enak-enakan ibadah mbek aku rasa seneng mbek kowe. Terus lima daya Robbi, padahal setelah saya di gunung itu tidak pernah maksiat, tidak pernah adol agama. Jawab Allah, kowe ibadah enak-enakan mbek aku, sementara meninggal hamba-hambaku di bawah di kota tersesat tanpa pembimbing. Jadi kadang kita taladud billah itu karena unsur nggak mau tanggung jawab ning prosesnya dakwah. Karena proses dakwah mesti paham, ini masalah ijtihadiyah. Padahal dakwah itu tidak bisa menghindari campur tangan apa politik. Ini kalau ceritani contoh paling gampang Rasulullah. Zaman Rasulullah diusir dari Mekah oleh umatnya sendiri, oleh kaumnya. Pertama hijrah teng Habasyah. Padahal Habasyah itu negeri Kristen. Dan Nabi karena posisi minggat sama Mekah diusir, dia ke Habasyah ngemeduki raja Kristen. Terus minta perlindungan masa-masa diusir sama Mekah. Raja ini mau, karena ini tipikal Kristen yang ngakui sebenarnya wonten Nabi akhir sama dihormati sama raja. Ketika dihormati, ono wong drengki terus diterangno, walhasil intinya terus akhirnya diusir meneh. Tapi inti dari cerita ini kan ngeten deh, betapa dalam permainan dunia itu tidak bisa menghindari faktor-faktor duniawi. Jadi kados diusir dari negara ini, pindah ke negara ini. Padahal dari negara ini ya ada penguasa, atau mereka wonten penguasa. Artinya kan tidak bisa terus orang keluar dari daerah penguasaan kerajaan. Jadi nak pun masalahnya ini pun ruwet karo mantu. Jadi pun kalau bulan balik ini menyangkut masalah ijtihad. Ini waktu galeng ini sampai kiai pengurus masjid. Aku rasa pengurus takmir, aku sing ngimami jamaah. Gue ramu picek yang beberapa roh. Ada nih roh. Pengurus takmir si A, si B itu karena cara si A proposal ke pejabat, cara si B mau sangka masyarakat toh. Sama nih roh. Padahal yang pejabat jura kalah rumetin, arep-arep masyarakat jura kalah ruwete. Masyarakat yang kurang ajar. Tapi kan sampai ini beberapa roh kan hakikatnya. Jadi sampai ini mati itikaf hakikatnya beberapa roh, orang-orang roh tidak loh. Jadi sebagian kita taladud bilang nakalan. Lah kan lucu tak korup bilang wong sore apa? Nakalan. Mulane jadi bener sakit karo mantu sampean tahu ngaji gak ada guru, tahu mondok. Mustafa nggih tahu mondok, tahu ngaji. Mboten sakit dakwah sing murni ibadah kita udah iso. Kita politik ora wajib. Kalau lara seneng ke politik. Tapi itu tadi ada hal-hal yang kita tidak bisa hindari, faktor-faktor strategis itu tadi. Kami zaman mau coba tentang Nabi Ibrahim juga gitu. Untuk Siti Hajar untuk Siti Sarah ya faktor politik. Jadi beliau itu punya istri cuantik, melaku. Raja Rian berono ayu kan apa dikawin. Ketika ono wong ayu mau ambek bojone sitok, kan terus ditawan kan wonten cerita itu. Awan raja dia seneng bojone Nabi Ibrahim itu wonten mukjizat itu kan terus akhirnya dia Sarah. Itu buatin saya gak ingin dari faktor kerajaan dulu itu tidak bisa. Sama saat Wali Songo itu hidup di Indonesia, pertama kali sing kesana Sunan Ampel mulang teng Ampel Dentas tak keluarga mojo Pai. Jadi bisa wali banyak do pinter iku le, pinter dukun. Jadi Majapahit itu sebuah biaya ceritanya bahwa hasil ono pagebluk Bismillah sing Sunan Ampel terus beliau dikai hadiah Ampel Dentas, terus punya hak mengajar, punya hak macam-macam, bikin gerakan sampai ngelahirin Sunan Sinten Raden Fatah dan sebagainya. Jadi bukan sakit kamu supaya unsur menurut balen kita ini nggak bisa dari unsur dakwah sing sosial itu nggak bisa. Paham nggih Kang Romanto? Jadi ini masalah-masalah kelas. Jadi menurut balen ini demi ayat ini. Jadi walakinnal birra man amana billah itu urusan hati, wal akhir itu urusan hati, wal malaikati wal kitab wan nabi. Tapi tetap yang libatno wa atal mala al hubbi dawil kurba wayata mawal masakin wa nasabil wasailina terus wa firriqo merdekano budak.
Ini tafsirnya seperti ayil mukatabin wal asro, budak-budak mukatab lan tawanan perang. Bukan saya nak tawanan perang kaitannya politik bukan. Tawanan perang mau merdeka, ora kudu kaitannya nebus contoh sing nawan jenis sinawan Islam wong kafir apa wong Islam. Paham Mas? Mesti wong kafir paham ini sampai waca wafir rikob ayil mukatabin wal asro, tawanan perang. Berarti ya ono urusan mbek pihak liya. Jenenge tawanan harus ditawan musuh. Lah kowe duwe sebagian kudu mbok arahno nebus tawanan. Nebus tawanan ora kompensasi politiknya dong mboten. Mesti wonten kan? Bayari piro utawa tukar-menukar tebusan. Pamar mando. Mulane era-era santri takalan erane Mustofa ngene iku. Dadi pokoke beberar. Dadi ya takmir ruwet ya ora. Paham langgar ruwet ya ora. Itu sing sampai sama cerita aku lah, sing bener udah seperti itu. Orang sing punya semuanya udah kena takon, sembuh piye. Cuma aku lo cerita secara ilmiah kita kadang nakalan, rasa aku takon no, sing bener piye, bro yo takon piye, ora kena, Lakoni piye? Nglakoni dhewe, ya men istilah dhewe. Saya kasih tak. Ini betul sakit, nawis. Tapi yang jelas ini amrullah, ini wahyu Allah. Jadi ini sampean biar ngerti betapa ukuran iman itu ora iso diukur mbek ati tok, tapi ora iso diukur mbek sosial tok. Dadi ben sampean roh. Paham ya? Dadi ini kudu prinsip. Ya ayyuhalladzina amanu wong sing iman kutiba alaikum den wajibna ing atas sira kabeh apa al-qisas bil qatl ing dalam bunuh-bunuhan. Wa al-khurute wong sing merdeka bil khuri lan sing merdeka wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Faman ufiya lagu min akhi sapa wong den sepuro lagu min akhi sing dhuwure man sewu. Apa perkara sapa sing di sepuro jadi misalnya wonten mati kok terus di sepuro mateni wong terus di sepuro fakti baun mongko ngendut ngureni bil ma'ruf lan kaapian wa ada lan nekani ilahi maring wong sing nyepuro il afi tekse wong sing nyepuro pisan lan dari kau temungkon-mungkon hukum takfifun keringanan mirabbikum warahmatun rahmat bikum lan sira kabeh haitsu wasa fi dzalik mau sing haitsu wasa fi dzalik sirane iki iklim kejembaran sapa apa fi dzalika ing mengkono-mengkono napa jenenge kisos sampai ada ini rusuhe fi dzalika ing mengkono kisos kalian ada walam khatib lan ora majibno sapa wa taala wahidan ing salah suci minimal sanging kisos to ada sama khatama kaya le majibno sapa alal yahud al kisos ing kisos wa ala nasara lan majibno ing antar sing nasrani adiyata ing dia Pamani tada mongko sapa wong ing liwati batas badha dalika sause mungkon-mungkon dipura fala wa adzabun alim mongko iku wong adzabun disiksa alim kang larang walakum lan iku tetep kedhi sira kabeh iki sosidun khisos hayatun utahe keuripan ya ulil albab wong sing duweni akal alakum menawa sira kabeh utatakuna takwa sira kutibatin wajibna alikum atas sira kabeh idza khadarana likane hadir al hadakum misalah sinira kabeh bal mautu mati intaro kalamun tinggal sapa wong khairan ing bondo kowe nek ape mati ninggal bondo iku diwajibno al wasiatu pewasiat wasiat lil walidaini sing nguntungno wong tuwa loro wal akrabina lan kerabat bil ma'ruf kelawan kaapian dadi wong nek ape mati wajib wasiat manane wasiat itu secara bahasa saniki ora kudu wasiat komitmen sing apik valuesi sing nguntungno wong tuwa loro kerabat bil ma'ruf hakon hak alal muttaqin ing atase wong sing takwa kabeh Paman mongkote sampane wong badal lagu ngendi sapa man kuwi ing wasiat badha masamnya sause krungu ing wasiat iku bae nama ismu amis dene tulisane wong ana ladine ibadiluna tulisane sing napa salah kutip iku salah sing kutip cara bahasane salah kutip misale wasiate wong nek 2000 diceritakno kok nek 500 wae salah sing nyeritakno lha sing mati ora salah wis mati inna wa hasami wa alif Paman mongko desa pane wong khofa wedi sapa man menusin sambung sing wasiat wedi janafan ing keangkuhan ing mailan anil haqi khotoan dadi wedi salah au itu anto wedi ing dosa bi anta amada dari bisiada ala sulus Kulo niati jen, kulo mumpung umur 40 tahun, jadi ilmu kulo sing sifatnya istihad kulo terang.
Terutama kaki wong Pak Mustafa ya. Jadi sebagian ngeten Kang Romanto. Nanti hakikate ki Jawa riyin-riyin niku pancen kadang milih nakalan, tapi nakalan sing apik. Jadi mau resiko tapi mboten saged ngene. Di zaman Belanda riyen itu kan supaya ndak ada revolusi lek man kabeh wong ijma. Belanda itu menghindari revolusi tiap kabupaten disekani masjid. Karena beron alun-alun sono masjid. Jadi saya kan akal-akali londo supaya umat Islam gak frontal. Tiap alun-alun disekani nopo. Kadang ngoten ki ulama mesti terus firqah. Pecah. Ana sing pro. Ya wis pancen lumayan dijajal londo entuk hak dihormati. Warpane dihormati ya dikai masjid. Terus pengadilan agama nggih wonten. Dadi khusus menyangkut nikah, tolak waris nggih cek nganggo penghulu muslim. Tapi wonten ulama aja cara berpikir gitu loh, untuk menurut mau niat ngakali tok, ujung-ujungnya kepengen suwe neng Indonesia, jadi rapatnya tetap dilawan, nanti maksudnya masjid tetap dilawan. Suaka aja, sampai saat ini gimana? Ulama dukung bupati, ujung-ujungnya bupati demi kekuasaan. Ulama ramu kan dukung dan menang. Nah, dari segi ini mungkin apa ulama sih nggak dukung? Tapi gimana? Terus ulama sih dihitung-hitungan. Nah aku dukung lumayan misalnya ono kebijakan anti zina, anti prostitusi, anti tobat. Lalu kalau bulan balik selama pertimbangan itu masih agama itu jawab waras, cek dukung, cek orang dukung asal pertimbangannya agama itu jawab waras. Nah urusannya terus duit lah, aku sih repot soal kasus saya itu. Jadi saya duit kok nggak kasus sebenarnya soal pertimbangan agama kan. Cuma artinya yang dengar mat, tidak bisa dari pertimbangan politik itu tidak bisa. Mulai rian zaman Ali Muawiyah sampai Abbasiyah, Fatimiyah sampai dinasti wonten Mekah tengah timur tengah nganti saiki dadi tragedi berkepanjangan nanti saat ini kan gara-gara ini ulama ini mama kata Imam Syafi'i itu rian anti Khalifah Ma'mun, tapi justru Khalifah Ma'mun sehingga pencerahan yang gone Islam itu Khalifah Ma'mun sing wajibno wong Islam kudu belajar buku Yunani sampai Islam maju di Baghdad atau jadi pusat peradaban mergo Khalifah Ma'mun. Tapi ngoten Khalifah Ma'mun itu tragedi kalian ulama gini ku darani Quran makhluk sampai Ahmad bin Hanbal sampai ada tipen ya enggak paham sobat. Jadi kayak iso dari kebijakan Khalifah itu salah. Ulama-ulama ini pusing terus dong ngoten pusing. Kalau gue yang mesti dari kebijakan di tuamu santri khas santri kan mantu. Gue roh keluargamu gak santri. Terus santri pertikeraan ngeri tamu serokokan subuh bangkok kan bingung. Sementara aku apa dua disiplin ngerti ada di santri mereka aku bingung kan. Jadi jenis istihad tidak bisa dihindari dengan bentuk skala paling rendah tidak bisa jenis istihad bentuk sakit. Sebab pulau yang tinggi pulau itu buatan mulang jenengan gini hati-hati bermati jadi tempat. Tapi mulang khawatirnya ini gak mulang khawatir kitmanul ilmi serempet nih. Kalau mantap bingung apa nyai pede kok wong nyawal ratusan kiai kok nyai. Orang yang iblis, dia nurani kita berontak. Sopo sih rakyat pengen nurun dengan Islam apa? Hanya setiap orang kan ingin menyumbangkan dirinya untuk Islam. Tapi kepengen nyumbang tenan, wong gara-gara ambisi, repot kan? Sampean kepengen ngurmat masjid tenanan. Sampean dengan dasar wong sing ngeramakno masjid itu kok mlebu swarga. Jadi sampean ngurmat masjid tenanan. Wong nafsiri ambisi apa ngurmat masjid? Ambisi. Repot. Artinya terus akhirnya butuh istihad kan? Iya, ya tetap merupakan masjid tapi ada darahnya ambisi kan akhirnya gitu. Padahal dengan begitu kan setengah-setengah. Nah, setengah-setengah atau maksimal kan? Jadinya apa? Setengah-setengah. Nah, sebenarnya ada urut nanti mati sampai kiamat ngono niku. Serahkan itu tak ono, sing ambek piye serahkan nek ngono niku nanti mati ngono niku. Segawane urut. Namun ini dibakas bi Allah nanti urusan wasiat itu piye terus nak khawatir melenceng piye. Jadi Allah teng surat-surat Madaniyah itu detail sekali, secara ilmiah detail sekali sampai ngeten iki. Kowe nek ape mati wasiat ngene-ngene, misalnya salah ketik atau salah dengar iku hukume ngene-ngene. Nah sing ngenti hukume ngene-ngene sampai wonten standar. Faman wong kete sapane wong badalahu ba'da ma sami arufa inna ma ismu alal ladina yaftiluna. Innahu satuna wa sami'un alim. Paman mung disabane wong kok wedi sapa mami musin wedi janafan ing mailan anil haqi khotoan ing kuwatir salah au isman. Fa aslamu kondameno sapa man bena ing dalem antarane kabeh wong sing wasiat utawa wong sing din wasiat fala ismaale. Innahu ghafurur rahim. Satuna wa iku zat sing nyepur.
Ini pun menyangkut ayat-ayat muamalat. Tadi ayat muamalat mulai kisos sampai wasiat. Ini ayat-ayat ibadah makhluk, ibadah sehingga kaitannya ambil Allah tok. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba wajibna alaikum fasyamu puasa kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Menawa kowe dadi wong sing takwa, dadi dengan puasa menawa kowe dadi takwa. Ayat memadudat, poso wajib ing dina-dina tertentu. Faman kana minggu maridun ala safarin nak loro utawa lunga faidatun min ayamin ukhra nak muka faktor muka semen faidatun min ayamin ukhra muka wajib ngitung min ayamin ukhra sangka dina-dina sing liya. Wa ala ladina tikuna ulan ing atase wong sing kuwasa fidyatun fidyah to miskin iku ngemangan cah miskin. Paman mongko te sampeyan wong sehitan nyekseni sapa man minggu asyara ing wulan fal yasum. Tadi sapa wong sing nyekseni hilal nyekseni awali hilal fal yasum wajib poso. Aku wong sing nyekseni utawa wong sing percaya. Jadi ngaten nggih menyangkut hilal niki mungkin sampeyan ora tau roh. Jadi ngaten awal syahri Ramadan yaiku wajib poso Ramadan ini kan dengan ru'yatul hilal. Lah ru'yatul hilal sama ini kan sudah diwakili organisasi misalnya NU Muhammadiyah gak ada keputusan Senin. Pemerintah Senin. Nah, sepakat kabeh sih gak masalah. Nah, misalnya NU itu punya keputusan Senin karena bagi NU itu sesuai hisabnya Senin. Misalnya pemerintah Selasa. Nah, sama bela Senin tak Selasa. Misalnya biasanya yang mriki melok pemerintah tak NU. Nah, misalnya saat beda. Nah, ini ngeten dadi sing wajib itu, sing wajib anut sahru kanggo man syahidah. Artinya orang yang menyaksikan bulan itu wajib poso. Lah kanggo sing ora nyekseni anut wong sing dipercaya. Jadi teng fikih-fikih barang siapa wa malam yasyad ikut orang yang menyaksikan itu sing dipercaya. Sama oleh milah NU atau Muhammadiyah atau pemerintahan wansal. Asal tidak atas nama hisab. Jadi ngendikane Nabi kan sumuli ru'yati wa aftilu ru'yati fa in gumma alaikum fa akmilu iddata saban salasina yauman. Jadi misalnya mamang ya pokoknya saban itu disempurnakan 30 dino. Gambar bar 30 dino kan enggak ono tanggalan bulan 31 ya Ramadan. Jadi gambar bar saban itu 30 dino mesti bariku ya dianggap moro Ramadan. Ini fa in gumma alaikum nah ora jelas fa akmilu iddata saban salasina. Ini kola Ibnu Abbas ilal hamila wal murdi idza aftarata khaufan alal walad fa innaha baqiyatun bila nasin fi hakimah. Menjelasin aku sing meteng to nyusoni anake pancen oleh boten poso nak pancen demi anake. Paman mongko te sapane wong tatawaake tatawu sepeman khairan ing kafian bawa khairan lakum wa anta sumu khairul lakum te posira kabeh khairan lakum ing kuntum ta'lamun. Syahrul Ramadan di bulan Ramadan ala diunjilatul Quran iku bulan sing den turono Quran. Udan. Jadi syahrul Ramadan iku syahr sing ning kono den turono Quran. Semalah ka paham nak wong alim. Dadi ojo koyo paham wong awam. Dadi bulan Ramadan iku bulan sing dadi nuzulul Quran. Padahal Iqra ora diturono pas Ramadan. Jadi yen Quran itu aneh. Jadi ingat ya, Quran itu kadang kita awam ya, artinya awam nganggo bahasa yang biasa. Kalau la'alakum tattaqun, la'alakum tahtadun. Tapi seringnya Quran ya Kang Romanto itu nganggo bahasa kelas tinggi. Misalnya ingat, Quran dia tradisi. Kalau anzala itu jumlatan wahidah. Nak nazala itu munajjaman. Jadi gimana nih repot. Mulai ngaji Quran itu kadang ibu tahu ngalim. Perkara nih, jadi Quran misalnya di ciri khasnya tadi. Kata semiye kalau ngomong lagi. Jadi istilah Quran itu misalnya ahli kitab. Ahli kitab itu mesti kaitannya Yahudi Nasrani. Nah Yahudi Nasrani berarti temanya Madaniyah. Tapi nak alladzina kafaru musyrikin rata-rata Makkiyah. Jadi artinya Quran itu lugatnya itu permainannya sekelas tinggi. Sama seperti ngeten. Nak anzala ngagi fi'il muta'addi ning babi akroma. Cara nahum, cara sholat ning babi akroma. Kalau anzala yang mimbabi akroma itu artinya mesti jumlatan wahidah sak gemblengan Quran. Jadi sudah tradisi Allah kalau melafazkan anzala itu artinya jumlatan wahidah sak gemblenge Quran. Mulane inna anzalnahu fi lailatul qadar. Aku nurono Quran kan anzala nganggo mimbabi akroma. Itu artinya apa jumlatan wahidah dan sak gebok. Sak geboke Quran tak turono fi lailatul qadar.
Yaitu sampai Allah mahfud ila sama'id dunia. Tapi secara sejarah ini kan nggak bener. Artinya andaikan inna anjala itu artinya munajaman. Hakikatnya Quran diturunkan kan munajaman. Sidik-sidik sesuai bihasabil waqi'ah, sesuai kejadian. Jadi Quran diturunkan 30 juz diturunkan dalam setara waktu minum 23 tahun. Jadi masa nubuat atau 24 tahun putih. Jadi Quran diturunkan masa 24 tahun. Dino Senin turun perkara perang Badar. Soalnya nanti Kamis turun perkara wong pegatan. Jumat turun perkara wong tolak. Kan tiap hari prakteknya wonten Quran turun. Jadi mesti Ramadan apa? Betul, paham nggih? Hakikate Quran agak turun mesti Ramadan. Nah, berarti sing Ramadan iku mau sing jumlatan wahidah. Jadi Quran saged bok minal lauhil mahfuz ila samai dunya pancen ning wulan Ramadan. Tapi nak turune sesuai waqiah, sesuai kejadian itu munat zaman. Paham ya? Munat zaman diperenco-perenco sesuai kejadian. Ini ora Ramadan, iso Rejab, iso Syawal, iso Jumadil Ula sampai masa terlikur. Mulane agar ahli tafsir darani anzalna. Terus inna anzalna fi lailatul qadar. Terus syahrul Ramadan alladzi unzila ngangge min babi Roma. Tapi nak sing munajaman mesti ngangge nazala, mboten ngangge anzala. Misale nazala bihi ruhul amin. Nazala bihi ruhul amin. Terus wabil haqqi anzalna wabil haqqi nazal. Jadi Allah itu macam aneh. Jadi kadang ngomong nganggo unsur permainan bahasa. Jadi wabil haqqi anzalnahu, dengan hak tak anzalna, wabil haqqi nazal. Nah orang alim paham situ anzala kok nazala. Jadi kadang nganggo anzala artinya jumlatan wahidah, kadang nganggo nazala. Nah nazala munat jama. Paham nggih sithik? Sithik mulane Quran sebenarnya wabil haqqi ya anzalnahu wabil haqqi nazal. Jadi ra iso beranzalna nazala. Orang alim kan enggak paham. Anzala jangan bodoh ora paham. Ya macam markai. Itu kan orang alim pas-pasan mau ayat Madaniyah. Iki Yahudi Nasrani sing kafir Mekah iki cangkem mau Madaniyah sing kafir Mekah. Nganti mati yo. Jadi ini cek pikirannya zaman kafir Mekah Abu Jahal, macamnya ayat Madaniyah itu Abu Jahal mati kan. Baik, jadi memang itu Armando. Jadi dalam hal tertentu banyak kudu wong alim tahqiq sing mulang tafsir. Tapi menjadi repot, nak menyangkut ijtihad lho, artinya tahqiq pahami lho. Ini menyangkut asal pidato ora kudu ngalim, penting payu ukurane pidato. Ngalim lah ora pidato gak apa. Penting payu pidato ukurane ora ngalim, ukurane payu. Fitone. Nah, mulane niki bener teori kula nggih. Dadi unzila fil Quran. Nah niki berhubung unzila berarti jumlatan wahidah. Mulane minal lauhil mahfuz ila sama'id dunya fi lailatul qadri min. Paham nggih? Iku berarti semuanya. Hudan halim nunjukno linnasi wa bayyinatin halim memperjelas minal huda saking petunjuk. Wal furqan lan dadi pemisah. Lima sing perkara fariqan misala koma binal haqqi wal batil. Faman sayyidan minkum musyaraf al-yasumu wa man kana maridan ala safarin faidatun ayam ukhra yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walituk melu iddata wa nyempurnana sira kabeh iddata ing hitungan walituk kabirullah lan supaya maca takbir sira kabeh Allah ing Allah alama hadakum krana yen nunjukna sapa wa kum sira kabeh wa ala lakum lan menawa-menawa sira kabeh kutas kurun Allah ala dari wa alam